Agar mifik berib qolsa, Royal Pass сразу. Agar men UAZik deb berib qolsa, yana bitta 60-100 yillik. Ochib olik mana shu. Keling. Ой, какос! Мужик, yes! Мен ебладым, Royal Pass'ли, сіздің үшін. Текінге мифі шығар олады, сіздерге Royal Pass алберім емін. Қанай үшін алберім әні? Жопа мәлі бойыны, демеймін әкі.